Аҟәатәи ауараш зауад ҳтәылаҿы зегь раасҭа идуу, ижәытәӡатәиу ауараши аӡы хаақәеи ҭзыжьуа наплакуп. Уи аҭоурых ахы акит 1930 шықәса рзы Аҟәа ашәыртә ӡқәеи ауараши рзауад хада андыргылаз аамҭазы. 1953 шықәса рзы анаплакы ахьӡ ԥсахын Аҟәатәи ауарашә зауад ҳәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьразы азауад аусура аанкылан. Аибашьра ашьҭахь иӡбан Аҟәатәи ауараш зауад аусура ахацыркра. Уи анапхгара аиҭеит Омар Кәарҷиа. Иара ибзоураны анаплакы аиқәырхареи аиҭашьақәыргылареи алыршахеит. Омар иара ус аиҿкаашьа дақәшәон, ауаа еизигеит. Ара нас азанааҭқәа рацәоуп ара иаҭаху. Азанааҭ адагьы ара амаругақәа хаз-хазы ибжьысуа ҟалоит, аремонт зҭаху ҟалоит, абарҭ зегь ԥшаатәуп, абарҭ зегь еиҿкаатәуп. Игәыцәк мыжьӡакәан абри зегьы абас илыршаны, иахьа-уахеи, иахьа-уахеи, аба аӡә дааиуеит, аӡә дцоит, ани диацәажәоит, ари диацәажәо, абас, абас, хәыц-хәыц, хәыц-хәыц, зегь рыла. Усҟан нас уажәы еиԥш ақәҿиара дуқәагьы абаҟаз, иара аагарҭагьы абаҟаз. Аха зегьы абас ргәы шьҭыхны ҳаԥхьа ҳԥеиԥш бзиахоит, абас сҳәан, иаша шәасҳәап, уи иара абри илимыршазҭгьы иахьагьы ас азауад, иахьа иазгәаҳҭо аиубилеигьы иазгәаҳамҭо зынӡа аҽакала ҳҟалар ауан. Ҳара абра ҳаналагоз, сара хәыҷык нас ҩышықәса ҟаҵахьан санааиз, азауад усҟан иахыҵуан, са санааиз 52 шықәса. Убысҟантәи аамҭазы иара азауад шьҭа иаанкылан, аусура зҭахыз акәын. Аус уртә иҟаӡамызт, убыс илаҳахьан азауад цәгьала. Аха убыс аколлектив бзиа ыҟан, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа аус зуаз зегьы убыс еидгыла рацәаны иҟан. Усҟан аԥарагьы ыҟаӡамызт. Шықәсык ахьы хымз ракәын азарплата ахьҳауаз. Ари абутилка иҭарҭәо уи ҳамаӡамызт, ацех ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Дасу иҳалшоз. Ҽынла азауад иахәоз ус ҳуан, нас мчыла иахьҳалшоз. Ара иҟазҵоз нас уажә зегь ыҟоуп, аслесаргьы дыҟоуп, асварщикгьы дҳамоуп, зегь ҳамоуп, аха усҟан зегь ҳхала иҟаҳҵар акәын, аӡәгьы даҟаӡамызт. Аха аидгылара бзианы иҟан, аколлектив бзиан, уажә иахьагьы иҟоуп, убысҟантәи аус зуаз, актәи амш исыцызуаз хәҩуаак рҟынӡа ыҟоуп. Абра дыҟоуп Нодар Кәыҵниа, дыҟоуп Амра Какалиа, дыҟоуп Марина Герлиани, дыҟоуп. И абри Адгәыр Ҵәыџь, сара, ну, хәҩык ҳанханы ҳауп, егьырҭ нас аҿарацәа ҳавагылт. Аха актәи амш азы ицәгьан, нас усҟан иара аҳәынҭқар иадҳәаламзи абри ауараш ашырҭа. Аха сара ус суанаҵы исгәалашәаӡом мааҭк аҳәынҭқар аҟынтәи ироуны, избанзар аҳәынҭқар егьамаӡамызт. Усҟан акгьы ыҟаӡам, цхыраара ҳәа акгьы амаӡамкәа, иара абас мчыла иақәҳархаз зауадуп. Омар Кәарҷиа иԥсҭазаара даналҵ, Аҟәатәи ауараш наплакы анапхгара аҭара далагеит иԥшәмаԥҳәыс Амра Ануаԥҳа. Абизнес иацәыхаразы аҩнԥҳәыс илылшеит ари аҩыза анаплак ду аиқәырхара арҿиара. Амра Ануаԥҳа ауараш наплакы анапхгара алҭоижьҭеи абар шьҭа 15 шықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны анаплакы атехнологиақәа акырӡа изҳаит. Иазгәаҭатәуп азауад ахатә харџьала хәыҷы-хәыҷла иҩнагылаз атехника зегьы аҿыцала ишыԥсахыз. Аколлектив азауад аԥсҭазаараҿы раԥхьаӡа игылоуп. Аӡәы ихала аӡәгьы акгьы илшаӡом. Ианувагылоу уара иуцырҳәо зҳәо, уара иуцхраауа, есқьынгьы уара угәы иҭоу ануцырҳәо, уи еиҳау ыҟаӡам. Абарҭ аҩаӡарақәа иҳамоу зегьы зыбзоуроу ҳколлектив ауп, ҳколлектив ду. Иара убас есқьынгьы дарӷьажәҩаны дсывагылоуп сара, нас, санхәыԥҳа Анжела. Нас иҭужьуа ахаҭа абзиара ҳаракны иуҭахызар, даараӡа џьабаа дубалароуп. Аԥхьаӡа, нас, абри анаплакы еиҿаҳкаарц ҳаналага, нас, хкомпонентк иаразнак еидаҳкылар акәын. Атеориа, апрактика, аестетика. Сара сгәы иаанагоит, абри зегь ҳалҳаршеит ҳәа, избанзар иҭҳажьуа арыжәтәқәа рхаҭа даараӡа ибзиоуп, аха аԥшра ирымоугьы даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абри аестетикатә аспектгьы даараӡа ҳашьклаԥшуеит. Иахьазы анаплакы иазааԥсоит 150-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа. Дара зегьы ҭакԥхықәрала рус иазнеиуеит анаплакы аизырҳаразы. Иҭрыжьуа арыжәтәқәа рымҽхак ҭбаауп, ԥшьба инареиҳаны ауарашхқәа, аӡы, ауадҳара, хкы рацәала аӡы хаақәа, аквас, ауатка џьбара. Иара убас сынтәа анаплакы 60 шықәса ахыҵра инамаданы раԥхьаӡа акәны иҭрыжьит аиубилеитә захьӡу ауарашхкы. Есыҽны анаплакы аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 8 инаркны. Араҟа иҟоуп ф-цехк. Цехцыԥхьаӡа еиуеиԥшым аалыҵ ҭрыжьуеит. Ауараш ршырҭа ацех ҳазааҭгылозар, араҟа аус руеит 16-ҩык. Ауараш ршра апроцесс мариам, ахатәы знеишьа амоуп. Иара абзиабаҩцәа иазгәарҭоит Аҟәатәи ауараш агьама акы ишаламҩашьо. Жәаҳәарада, иара аршра ахатә технологиа амоуп, аха акыр шықәса наплак аҟны аус зуа ражәақәа рыла, уус ҭакԥхықәрала, ламысқьала уаназнеиуа, алҵшәагьы бзиахоит. Чешская технологиа ҳәа иҟоугьы ҳхы иаҳархәоит, жәытәтәи технологиа, ԥаса ҳабацәа, ҳабацәа ҳа ҳаанӡа ара аусура изладыршуаз, уи атехнологиагь ҳхы иаҳархәоит. Акызаҵәык, нас, иахьа иҳамоу амаругақәа усҟан уажәытәтәиқәа иаақәаз зегь ҳаԥсаххьеит, аҿыц ҳзыҩнагылоуп, аха иара традициала ауараш дыршуа еиԥш, уи ҳацәынаскьаны ҳәа акәӡам ишыҟоу. Иара убри ҳазааигәаноуп ҳашцо. Аха иаҳа иахьатәи аамҭа иашьашәало атехнологиа, иара оборудование, амаругақәа ҿыц иҳамақәоу иаҳа ирнаало, ирыдҳәало ала, атехнологиала убри ала ҳцоит. Аҟәатәи ауараш наплакы анапхгареи аусзуҩцәеи ааԥсарада иҭрыжьуа аалыҵқәа реиӷьтәреи рхыԥхьаӡара ацҵареи рзы аус руеит. Анаплакы 70 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы уи анапхгаҩы Амра Ануаԥҳа аколлектив ирыдылныҳәалеит. Акыр шықәса азауад иазааԥсахьоу аџьа аветеранцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.